Hablé. Imploré a tu oído, cargado de silencio. Lo confieso, quiero verte, olerte, recrearte, recrearte en mis brazos, dibujar tu geografía. El labio abierto al beso, como el agua se abre a la semilla. La pupila contenida al peso de la gota en su derrame. Quiero tenerte, encontrarte, quiero no buscarte y que de tanto que me hagas falta, estés presente. Manantial de pájaros celestes, collar de agua tibia en la nuca del infante, rosas en los pechos de los muertos. Quiero gritarte que te amo, en el silencio sostener una sonrisa, la carcajada más callada que parece que emana, de la que mis labios nacen en tu frente, como pequeños rayos. Luz de agua, agua cernida, agua encontrada, agua clara en el reposo de la sangre, agua destilada, agua en respiración de manantial, agua purificadora de raíces, agua contenida, agua, agua en fin. Me escondo entre la cal, entre la tierra. Quetzalcóatl en medio del fuego, tiñéndose la piel roja y negra. Cesa y deja de estar vivo. Ojos que son eclipses blancos, luminosos. Párpados de aire que deja de correr. Manos que son rocas que son siembra. Me detengo. Regreso hacia tus manos y coloco, sin precipitar, un ojo de agua. Regreso hacia tu pelo. Nado, me detengo, y de ahí, desde tu planicie hecha estepa, me coloco y te dibujo nuestros cuerpos fundiéndose como astros en mitad de un cielo luminoso. La luz del día escasea, se cierne la luna sobre un mantel de hojas, en fila y sobre una rama me coloco, nopal, higuera, rosa de cristal. Te canto como pájaro campana y encuentro tu sonido, láminas de viento en el tímpano silente. Palpitación de pecho creciente, temblores en el plexo, y digo, sin miedo, en medio de voces transparentes, extendiendo los brazos hacia el cielo, tu nombre, tu sonido, tu color, lugar y ave, el portal de la primera luz, tu primer llanto, tu primer vuelo y tu primera precipitación, con el rostro sangrando hacia la tierra. Y entonces aprendiste el llanto, piel quebrada contra el vidrio que después cierra a reír de tus caídas. Caer para volar, caer para jugar al equilibrio y que nos limpiemos todo el lodo que ha dejado la estirpe de los hombres en medio de nosotros. Caer hacia ti misma, caer para caer. Tomo mi mano para tomar la tuya. Silencio.